Kumare! Kumare! Ay na, kumare! Ay na, mahayoblada ka talaga, kumare. Ang pwede namuan, di na balitaan. Naudi ka man hindi chismisan, kumare. Dahil tati kung kunak kanyam ka, kaang ka man nakaang-angot time, kumare. Ay na, dagiti da dumaw ko, kumare, napandaan di sentro, kumare. Ang pwede nabalitaan nga dati ayuda. Datay uplift kung kuna dati DSW day, kumare. Tinabalita at nagbuyak ni TV. Nag-aapan naman di sentron, kumare. Ay na, po. Kunada, kumare. Nga dagiti pur, kenir pur, kumare, iti makaawat, iti ayuda. Keso mo. Kapit naman tinagang ko, kasano akma ngay, kumare. Di talaga mo, kumare, gregatak, kumare. Kasano ak ngay, mat, ang paitawan man tinagan ko. Ay na, data man tipong kunakong kahit, dagiti man lang aasidig, ti sa kaanan, ni Apo Kapitan, ni Apo Kagawad, iti naisali di nga ayuda, kumare. Sigurado ang nga dagiti man asawa da, kakabsat da, kakaanakan da, iso man lang nga tinakasali di nga uplift nga ayudan, kumare. Mahay bladak nga talaga, marurudak, kumare. Nalpaskan nga nagsao, kumare. Nalpaskan, kumare. Mahay bladak garod, kumare. Ay na. Nagaduman nga sinaumon, kumare. Pabasulam manen, da kapitan ka da kagawad ditan. Ampay, kumare. Dimyaan mo. Kada datay resulta ti 2024 si BMS. Apay di malagay. Naging baba ng kangamin ide, kumare. Nagpiso mat. Ay di adati agsurbe. Bagam nga, ay, we have motorcycle. Kunam, adati motoryo, adati tricycle yo. Then you are going to get car. Kunampay, kumare. Pati datay, baka ni Uncle Borsyo na pan mga intod-todo. Datay kaldeng nga nakawayway identi paraangan nyo. Bagam nga kaldeng mo. Ay, garaman ka. Dagitay kurpurpurang datay karuba yung nga manok nga nagado imbagam nga manok mo. Ay na, nagado ti imbagam nga sanikwayo iday. Data ti kung kunak kanyam kat, no adagamin ti agsurbe, kumare. Ibagam ti agpaypayso. Ang nga dati agin baba nang ka. Ay na, dati nga bakbaketan. Nga dati surbe. Agin baba nang kayo. No, dati ayuda, marigrigat kayo. So what? Palaman, data bibig mo, kumare, tabaka masipat ko. Ayan, di ta ka man lang ganun, kumare. Ang pay ganas mo nga katungtaw. Baba nang kayo, sumay.